Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqkaq Worship Media. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 haleluya. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, ardanq bae-eu dawq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-euq shaqzanq nargawr deuq-anr yurdzae-awr, aqdui-euq nar-eu gawr-eu jeq-anr piqdzae-euq mae. Nargawr garkawv-anr khar noeqkeuv ngae, Irsaqyar yawhuiq 53 yawnyir 4 khawr-eu 10, yawhuiq 53 yawnyir 4 khawr-eu 10, Jarlif heudeuq-anr noeqtaq-awr, Jarlif heudeuq maeqnaeq laf-eu lof-aer jan-awr nae ngaeq-awq. Aqdui yadaq paq-aer ghae-eu shaqzanq dawqtawv aqyawf nae dzaq dzeur jir naeqlaf-euq mae. Aqyawf kharya dzaq-eu shaqzanq dawqtawv Miqyaer nae khaeq-eu nga laer aqdui noeq-eu mae. Aqyawf kharya dzaq, kharya gawr-eu, kharya dzaq-euq dawqtawvluf aqdui nae mr-euq iqbax baqdanae mae. Aqdui nae mr-euq yawhaiq jeq arpoeq khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawf yadaq-euq mae. Aqyawf khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-eu mirnae, aqdui nuisar of-eu mae. Aqyawf nar-eu gawr-eu jeq-anr daq-eu mirnae, aqyawf baqdanae aqdui jawrshar dovlar-euq ma. Aqdui dawqtawv byov-ir-euq yawrdeuq-anr dur-awr, tiq ghaq tiqpaw irghawq byov jir taq-euq mae. Aerkhawf, aqdui-anr of-eu khaeq-eu khav-eu jeq dawqtawv, Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf-euq khoertav bafdav jir naeq-eu mae. Aqyawf-aq, khavdui dui-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu khawf, dawqghof maqdov ni daq-euq mae. Bi diqsaef-eu laer canr taq-euq yawryaq hawr-eu caqhmq bi taeq geuf-eu laer ghae-eu yawrlof-aer, aqyawf dawqghof tiqpaw-iq maqdov-a. Aqyawf-anr nyaef-awr yarkhaq darnaeq-awr, tsawrhaq saefduq-anr bisheuq ghae-euq mae. Aqyawf-euq guiqlanq khoernavni doer khawf, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu maqjawr-a. Aqdui-euq tsawrjeuq nae mr-euq iqbax arpoeq aqyawf yashir dan-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf tiqjeq-iq mrlaeq taq-euq maqjav-aer, jaqmyawf myawf-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq khawf, khaq-eu tsawrhaq naeq-aer lmqbymr taf-awr, smrmuiq deuq naeq-aer tiqgar bi duqpanq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Aqyawf shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq-eu gharduq ngar nuima tsaq-eu ma. Aqyawf yashir-eu garkawv-aq, iqbax gharduq lawrdan naeq-eu jeq mae. Khoermirnae, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr aqyawf yamawr-awr, aqyawf zir baw zir ya taef-a. Aqyawf-euq lafkhoer ngaq nae noeqtaq-eu jeq byanlar taef-a. Aqyawf shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq dzeur ghaq ngae, nuisar of-eu lafkhoer parya daef-awr, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq-eu khoer yawf ngaef maqngeur-a laer yasiq taef-a. Ngar nuikhanr shir-eu ngaq-euq zaqkhav-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-awr, aqyawf baqdanae tsawrhaq khoerdeuq-anr ngar iqbax pyaeq ma. Khoermirnae, ngar aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, baoq huiq-eu deuq-euq jawrduq-anr bijawr ma. Khaq-eu tsawrhaq deuq yadaq-eu yawdoer aqyawf daq-awr, nuima keuv-eu lafkhoer shirdan-euq mae. Aqyawf tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax pi-awr, aqyawfmaf-euq iqbax yabuq-ir ni mrdanq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur lafyaq-anr kamr shir ngae, nargawr dawqtawvluf-anr ghaqler-euq mae. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 93, yawhuiq 10 yawnyir 93-anr keuvni hawsher. Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer sarkir kamq mawr-awr, Miqyaer aqyawf-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan nar, kakhof-eu jeq ya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui jan-eu mirnae, aqdui Miqyaer-anr tsaqler canler-awr, aqdui sarkir kamq-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-euq ma. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq daq ga-awr maqya shafdawr-a laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Yurdav tsawrhaq hawr-eu Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqtser pav ni dawqtawvluf anrle jir-eu mae. Miqyaer-aq, dawqtawvluf-eu Sanqpaq pyeuf-awr, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr guiqlanq tiqbyan ni bifnaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr kur-awr, lafjeuq kharshar-eu tsawrhaq-anr aqyawf kakhof taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Heqlaqsar-euq dawq kakhof-eu laer aer-eu dawq heudawq-anr soyo laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr kharshar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aqyawf kakhof naeq taef-a. Kakhof-eu laer aer-eu dawq heudawq-anr Heqlaqsar dawq soyo laer ymq taq-euq mae. Dawq heudawq-aq, iqbax-anr nae kakhof-eu gar taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Bibuq-ir-eu, bijeur-ir-eu, nargawr bi taqler-eu gar khawf aermawf mae. Teumirnae Miqyaer kakhof-eu aerngae tiqjawr, iqbax-anr nae kakhof-eu gar taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Nargawr bi taqler-eu gar-anr khawf aermawf mae. Teumirnae aqdui jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Kakhof-eu jeq yanya-eu heu-aq, aqdui mr-eu shar-eu laejae-awr mr-awr, mr ya nya-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer nae bif-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr jir saevdav lar-euq yaqmiq aqbur khoerghaq-anr, Nawq-euq iqbax pyaeq-eu ma. Nawr jan-eu jeq nawq-anr kakhof-eu mae laer aernaeq-eu mae. Laqkhaq caertavni ghof-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Siqdov dov-aer nar-eu yaqmiq aqbur tiq ghaq-anr khawf, Yeqsur nae bi taqler-euq mae. Yaqmiq aqbur heughaq jav ghaq nya-eu yawsanr deuq armyav ghaq jawrgar ir ir lar lar-aer bi lavsav-euq khawf, tiq ghaq-iq maq lavtaq nya-a. Aqyawf pyur ghawqmyani ymqjae jir taq-euq mae. Aqyawf Yeqsur jawrgar ir nar, Yeqsur lavtaq nya mae laer jan-eu nuima anr-eu mae. Teumirnae, Yeqsur ir-eu maeqnan caw tae ghae-awr nae, Yeqsur-euq narkhan paw Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr toeqciv ir-euq mae. Aqyawf toeqciv-eu naeq-aer siqdov ciler-awr nargawr taqler-euq mae. Yeqsur ngaq-anr toeqciv lar-euq aqsurghaq-a. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu ngaq-euq baoq dov-ir-euq mir-a laer aer-awr, nawr ghof ghof khaw ngae, yaqmiq aqbur khoerghaq aqyawf-euq nargawr taqler-euq mir-a laer aqyawf-anr siqler ngae, maqjawr yaf nya-aer yawjuq gangan-aer, Yeqsur-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr uqduq tanqtanq-aer jawrluf gar Yeqsur yamawr-awr, Aqbur-or, nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-eu mae laer, laqkhaq caertavni ghof-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Naef yawhaiq ur-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr khawf, Yeqsur nae naef taedov naeq-awr bimuiq lar-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani yagaq ngae, ngeur ngar lor laer yasiq ni hawle-euq mae. Yeqsur-euq dawqpae oekeuv-awr hawngae, naef yawhaiq ur-eu taedov naeq-eu khoerghaq par muiq khof lar-awr, maeqtsoeq yawmuiq-aer dm-awr, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae nuirluf gar yamawr-euq mirnae, hawle-eu tsawrhaq deuq guv duidui-ir-euq mae. Khar pyeuflar-eu jeq-anr yamawr-euq tsawrhaq deuq nae, naef ur-eu tsawrhaq khoerghaq-anr aq jov-aer lavtaq naeq-eu garkawv khoer, kharya gaq-eu tsawrhaq hawle-euq mae. Khar pyeuflar-eu jeq-anr yamawr-euq tsawrhaq deuq hawle-euq tsawrhaq deuq-anr yawmuiq-aer jamaeq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq saflar paw-anr taf-eu lof-aer, ghawrmawr khawf taf mae. Kakhof-eu jeq saflar paw-anr iqbax pyaeq-awr, shiqshaq jir ghawrmawr paw nargawr bi taqler-eu mae. Kakhof-eu laer aer-eu heu, aqjeq-anr nae kakhof-eu ta. Naef Saqdaq-euq aqlaf-anr nae kakhof-eu mae. Naef yawhaiq ur-eu tsawrhaq khoerghaq aq jov-aer taqler-euq gar yamawr-eu deuq, hawlar-eu deuq-anr jawrmaeq naeq-eu mae. Yeqsur ciqdui nar-eu 10 ghaq-anr khawf bi taqler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 17 yawnyir 19, yawhuiq 17 yawnyir 19 lafkhoer hawsher. Ciqdui nar-eu tsawrhaq 10 ghaq-anr lavtaq naeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr jaceuq-awr ciqhuiq ciqmanr-eu laer Yeqsur jawrgar ghofdmr dzaelar-euq-aq, tiq ghaq taef mae. Yeqsur tsawrhaq khoerghaq-anr aernaeq-eu, Tur-awr ghof-ir-awq. Nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler naeqlaf-eu mae laer aernaeq-eu mae. Jarlif heudeuq lafkhoer khawf bi taqler-euq laer aer-eu dawq heudawq, Heqlaqsar dawq heudawq, soqyoq laer heudawq ymq taq-euq mae. Teumirnae, kakhof-eu laer aer-eu heu-aq, muiqlar shawrlar gar, nargawr taqler gar khawf taf mae. Myavbaef tiq ghaq Yeqsur-anr tanqpuq ngae, Daqbir-euq zaqyo-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer gurgur-aer, Yeqsur-euq dawqpae larkeuv ngae, Ngar nawq-anr aqjeq bi janrnaeq mawf nya laer, Yeqsur myavbaef khoerghaq-anr narhaq ngae, Saqlaq-or, ngaq-euq myavnuiv mawrlarni bi janrnaeq laf mawf mir-a laer aer-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Myavnuiv mawrlar-awq. Nawr jan-eu nuima nawq-anr bi taqler-euq mae laer aernaeq ngae, myavbaef khoerghaq-euq myavnuiv tiqpov taef-aer mawrlar shaw-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer, Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf khoergar yamawr ngae, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq-aq, aqdui yawmuiq-aer narhaq-awr dzawgeuf-awq. Nargawr lavtaq-eu garkawv khawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq ngae yamaeq mae. Jan-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nargawr bi taqler mae laer yamaeq naeq-eu mae. Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq Lan caevdov-awr, Geqneqsaqlaer mirkhanq-anr irkeuv ngae, aqyawfmaf jeqluf-eu lawq paftawf yaf-awr, lawq lafnyir dov-ir-eu naeq-aer, aqcawq Yeqsur-anr tiqpov taef-aer hawshiq-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq mirkhanq khoerkhanq doeni-anr coeqdoe-awr, nar-eu tsawrhaq deuq-anr sheu-iq-euq khoertav bi yuf-awr, Yeqsur jawr mae laer kharya gaq-eu gar bafbaf-aer lar-euq mae. Pu doeni meuq doeni, yarkhanq yarlawq doeni, Yeqsur khar ir kharlar dov gar maqaer, laevlaev tsmr-anr tsawrhaq uiqler duq-anr, nar-eu tsawrhaq baftaq-awr, Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr taef-aer khawf bi toeqciv laf-eu gharduq aqyawfmaf shar-eu mae. Khar toeqciv-euq deuq-euq nargawr-anr taqler jir-euq mae. Teugar durni, nymq-mr-aq, Yeqsur aqyawf-euq dordar gharduq Kalizaq armur mirtsaq khoertav baetaq-euq mae. Teumirnae, Yaqkov sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 14 hawr 15, yawhuiq 5 yawnyir 14 hawr 15 lafkhoer aer-eu, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tiq ghaq nar, nar-eu gawr-eu jeq-anr yadaq, shaq-eu yanq-eu jeq-anr daqluf nar, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu hawr-eu, haw-eu pyav-eu deuq-anr, saqlaq saqma deuq-anr kur-awr, aqyawfmaf nae Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer guiqlanq bi sharnaeq-awq. Jan-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu jeq-aq, nar-eu tsawrhaq-anr bi taqler-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr jawrsar bidov lar-awr, iqbax mrtaq-euq jav nar, Miqyaer aqyawf-euq iqbax-anr khawf pyaeqnaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq, aqkuir yawcawv tsawrhaq tiq ghaq-anr, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae aqkuir bimuiq lar-awr, garma bican nyalar-euq mae. Yeqsur maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, mq heu siq-eu uqmov aqyawf tsawrmyanr maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nya-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq biftaq-euq maqjav-a. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kakhof nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ngar nuima huiqdui dui luf ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof naeq-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae danqbae-awr, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr keuvni kakhof-eu mae. Tsawrhaqzaq aqyawf-anr tsaqlar canrlarni Miqyaer aq jov-aer janr-eu garkawv, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer panmaeq taq-euq mae. Miqyaer nae kharmr-euq jeq dawqtawvluf, tsawrhaqzaq jan-eu baqdanae taef-aer keuvle nya-eu mae. Jan-eu mirnae Miqyaer-anr tsaqler canler-eu tsawrhaq-aq, saflar daef-eu jeq ya taef-a laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Tsawrhaqzaq yawqha-euq yasiq tsawrganr-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr maqbi siq maqbi mawrnya ni, Miqyaer nae aqyawf-euq yasiq tsawrganr-anr ghoe-awr janr taq-euq mae. Aerkhawf, aqdzawq-eu dawq laer aqcawq kur-eu nymq-mr aqduimaf dawqmaeq maeqluf-eu garkawv heu-anr ghoe-awr, jan-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof naeq-eu gharduq Miqyaer noeqcaev taq-euq mae. Garkawv heudeuq ghaqkhaer Pawrluv dawqmaeq maeq ngae maeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq shiqshaq jir ghawrmawr heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq jeq pyeuf mae. Teumirnae, aqdui-euq ghawrmawr heu-aq, aqcawq naeq-aer joe-eu gharduq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr-eu gharduq mae. Ghawrmawr-anr bidzaq bidawr-eu ghaq-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Teugar durni, aqyawf aqdui-anr khawf, aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr bi ghofdaef lar taef-a. Aqdui-euq ghawrmawr-aq, Kali-euq ghawrmawr-anr tsoftsaf-eu arsaer deuq pyeuf-eu mae. Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer sarkir kamq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan nar, kakhof-eu jeq ya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui jan-eu mirnae Miqyaer-anr tsaqler canler-awr, aqdui sarkir kamq-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, Miqyaer gaqdui dui-eu zaqdeuq pyeuf-eu lof-aer, aqdui aqyawf-anr durlarni laejae-awq. Yeqsur Kali-aq, aqdui-anr gaq-euq mirnae Miqyaer nuikhanr shir-eu sawqdui dui-eu lawr-eu jeq lof-aer, aqyawf-euq ghawrmawr aqdui gharduq lawrnaeq-eu gar durni, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer daef ghae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq jeq-aq, kakhof-eu garkawv mae. Kakhof-eu laer aer-eu aqjeq jeq-anr tafler ni aertaq ta. Miqyaer kakhof-eu laer aer-eu jeq-aq, iqbax bibuq-ir gar taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Tiqjeq-aq, iqbax-anr nae kakhof-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, bibuq-ir-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nargawr-anr bi taqler-eu garkawv aermawf-eu mae. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, Gaq-eu ma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.